Siap, berdoa mulai. Ada yang sakit giginya. Kita doakan bersama ya, semoga kedua teman kita semuanya segera sembuh dan segera bisa belajar bersama dengan kita di kelas ya. Nah, hari ini kita akan belajar tentang mesin cerdas dan non cerdas. Ya, yang pertama memahami tentang apa itu mesin cerdas. Yang kedua memahami apa itu mesin non cerdas. Dan memahami keduanya, perbedaannya apa saja. Dan yang terakhir kalian bisa menemukan atau memberikan contoh apa saja contoh-contoh dari mesin cerdas dan non cerdas. Oke, siap untuk belajar hari ini? Siap. Nah, anak-anak, oke, di rumah kalian, ya, di rumah kalian pasti ada beberapa atau banyak alat-alat yang bermesin, ya. Ada yang bisa menyebutkan alat-alatnya apa saja yang di rumah yang punya mesin? Motor. Ada motor. Berarti punya satu
Iya. Wow. Shall we? Ada yang punya di rumah alatnya? Tidak. Tidak. Itu apa sih? Bersih debu otomatis ya. Cara kerjanya dia seperti apa? Dia cari debu lah. Ya, coba Mas Dava dijelaskan ke teman-teman. Sambil berdiri, yang keras. Ya, cara kerja mesin tadi seperti apa? Ayo, sini. Cara kerja mesin penyedot debu adalah mesin itu untuk menyedot debu yang ada di sekitar ruangan, bahkan sampai ke celah-celah yang kecil. Mesin tersebut akan menghisap dan membersihkan debu yang ada di lantai. Ya. Sudah? Sudah. Oke, terima kasih Mas Dava. Selamat sore lagi. Tepuk tangan. Ada yang mau menambahkan? Tadi Mas Dava baru menyebutkan dia kerjanya menyedot debu di lantai, bahkan di sela-sela kecil. Dia jalan sendiri. Ada yang mau menambahkan? Ada yang mau menambahkan? Tadi ketika dia bertemu dengan kucing, kucingnya ditabrak atau tidak? Tidak. Dia berhenti. Dia tahu kalau depan ada barang atau hewan. Ya. Ketika ia punya sensor inframerah yang bisa mendeteksi kalau di depannya ada sesuatu. Ada sesuatu. Dia tidak mau menabrak. Ketika dia ketemu sama tangga, kira-kira dia langsung turun apa berhenti? Dia berhenti dulu tadi ya, karena dia punya sensor tadi. Sensor apa Mas? Inframerah tadi yang mendeteksi, oh di depan ada bahaya, ada jebolongan, tidak boleh dilewati, nanti jatuh. Karena jatuh dan rusak. Iya, nanti jatuh, nanti dia rusak. Dia juga tidak mau rusak ternyata, ya. Dia tidak mau rusak. Dia tahu loh, dia tidak mau rusak. Nah, selain alat vakum tadi, Bu Desi ada satu lagi. Kita tonton bersama lagi ya. Cara pemakaian blender agar awet dan tahan lama. Di blender Miyoko BL101DS untuk tabung besar. Lamanya waktu pengoperasian sebaiknya 5 menit. Lalu matikan dan biarkan selama 2 menit. Lalu nyalakan kembali jika dibutuhkan. Dan untuk tabung kecil, lamanya waktu pengoperasian sebaiknya di 2 menit. Setelah 2 menit, matikan lalu nyalakan kembali. Proses ini bisa berulang kali sampai hasil yang diinginkan. Sudah? Oh, sudah habis ternyata. Yang di video kedua, alatnya apa? Blender. Punya semua di rumah ya? Iya. Cara kerjanya blender bagaimana? Untuk apa fungsinya? Blender untuk menghaluskan makanan atau bumbu. Ya, boleh menghaluskan makanan atau bumbu. Terus cara kerjanya dia harus diapakan dulu? Apakah dia tiba-tiba kalau bumbunya masuk dia muter sendiri? Tidak, harus diapakan? Iya, masih harus dicolokkan kepada stop kontak. Kemudian diapakan? Dipencet. Iya betul Mas Izul, dipencet dulu dia baru mau jalan putar.
blendernya mati sendiri? Blender harus dimatikan agar Ya, gimana kalau blender itu tidak bisa bergerak sendiri seperti vakum tadi, ya toh? Kalau vakum tadi dia lepas dari tempatnya setelah 30 menit tadi dia kembali lagi ya kan? Kita tidak perlu motong-motong, ambil vakum, ditaruh, disurung-surung kan tidak perlu, ya kan? Cukup pencet sekali, nanti dia muter-muter, setelah 3 menit kembali lagi ke tempatnya. Kalau blender kita nyalakan 30 menit ya dia muter 30 menit, kita nyalakan sejam ya dia akan muter sejam. Jadi harus menunggu kita yang mematikan. Blender tidak otomatis. Nah, menurut kalian kira-kira dari dua alat yang sudah Bu Desi sampaikan tadi, yang sudah kalian lihat tadi videonya, kira-kira lebih pintar mana? alat penyedot debu. Ya, alat penyedot debunya lebih pintar daripada blender. Oh, ternyata walaupun sama-sama mesin, ternyata ada yang lebih ada yang lebih cerdas dan ada yang non cerdas, yang kurang cerdas. Nah, mesin-mesin yang pintar tadi yang bisa menyesuaikan dengan lingkungannya itu dinamakan dengan mesin cerdas. Cara berpikirnya hampir sama dengan manusia. Manusia kalau lihat orang lagi jalan, ya kita lagi jalan, ketemu orang di depan, kita berangkat? Enggak. Pasti kita sapa dulu ya kan? Cari jalan lain ya kan? Ya sama dengan vakum tadi. Vakum kalau ketemu siapa? Kucing tadi berhenti dulu. Muter. Cari tempat lain. Hampir sama dengan manusia ya cara berpikirnya ya. Kita kalau lihat lubang, kira-kira kita injak aja, lewati saja, atau kita cari jalan yang lain? Cari jalan yang lain. Nah, cara berpikir mesin cerdas itu hampir sama dengan cara berpikirnya manusia, sehingga dia bisa menyesuaikan diri seperti layaknya manusia. Kalau blender sama-sama mesin, tapi pada operasinya yang mengoperasikan adalah manusianya sendiri. Ayo mulai. Dipencet. Kurang kencang, pencet lagi yang nomor 2. Kurang kencang, pencet lagi yang nomor 3. Kita amati setelah 2 menit. Oh, sudah halus. Matikan, pencet 0. Itu bedanya blender dan mesin vakum tadi. Kalau mesin vakum, cara berpikirnya hampir sama dengan manusia. Dia disebut dengan mesin cerdas. Kalau blender yang masih dioperasikan manual dengan manusia dinamakan mesin cerdas. Itu bedanya ya anak-anak. Nah, ini ya. Keduanya ada yang bisa bekerja sendiri, ada yang harus dioperasikan dengan manusia. Nah, ini mesin cerdas itu tadi contohnya ada vacuum cleaner, robot vakum. Itu dia bisa melakukan tugas secara otomatis. Tadi ada bapak-bapak yang pakai handphone itu lah, mengoperasikannya dengan apa? Lewat handphone. Pulang sekolah, kamu kalau ada di rumah capek, tinggal pencet HP. Nanti vakumnya muter sendiri. Ya, contoh lain selain robot vakum itu ada ChatGPT. Ada yang pernah pakai ChatGPT? Saya. Buat apa? Membuat KPR. Oh, KPR. Apa lagi? Membuat gambar. Bertanya, dia menjawab nanti. Bertanya lagi. Ada yang pernah pakai Google Maps? Nah, itu otomatis ya. Nanti dia akan mengarahkan jalan mana yang lebih dekat.
Nah, ini dia mesin non cerdas. Mesin yang hanya bekerja jika dikendalikan oleh siapa? Manusia. Contohnya tadi apa? Blender. Selain blender, kita tidak bisa jalan sendiri ya. Supaya baju rakyat tersetrika gini-gini sendiri. Ada ya? Yang mengoperasikan siapa? Manusia. Kipas angin juga sama ya? Iya, kalau misalnya tidak ada orang, dia tidak bisa mati sendiri kan? Dia harus sama manusia ya, mematikan. Benar, tadi udah ada. Nah, ini dia anak-anak. Perbedaan dari mesin cerdas dan non cerdas ya. Dari aspek berpikir, mesin cerdas itu sudah terprogram. Di mana vacuum cleaner kok bisa mengetahui itu ada kucing? Gimana caranya dia berpikir mendeteksi? Dia mendeteksi dari apa? Dari program yang sudah diinput, dimasukkan. Kucing itu punya apa? Bulu. Dia punya mata, kakinya 4, punya kumis, dia punya ekor, dan lain-lain. Lubang. Oh, lubang itu biasanya apa? Lokasinya, posisinya lebih dalam dibandingkan jalan yang ada di sekitarnya. Oh, berarti itu bahaya. Itu diinput, dimasukkan ke dalam program vacuum robot tadi, sehingga robot bisa mengetahui, oh ini ada manusia nih. Badannya biasanya ada hangat-hangatnya, seluruh hangat di sekitar manusia, ya kan? Badan kamu hangat toh? Ketika inframerah tadi mendeteksi ada suhunya meningkat di sekitarnya, ada sesuatu, tidak boleh diterobos, bahaya. Itu cara kerja robot. Jadi ada program yang dimasukkan ke dalam robot, dikasih tahu nih robotnya, robot vakum, kalau ada manusia di depan jangan ditabrak, nanti kamu ditendang jadi rusak. Kasih tahu lagi, vakum, kalau ada lubang di depan, ada tangga di depan, jangan dilewati, nanti kamu jatuh, kalau jatuh pecah, kalau pecah kamu mati. Itu dikasih tahu robotnya, mati. Sama kalau kita dikasih tahu ya, kalau nyebrang harus hati-hati, lihat kanan kiri. Sama, hampir sama dengan kamu manusia. Nah, kalau mesin non cerdas, dia tidak bisa mendeteksi. Blender misalnya tadi, kita mencet sekali, habis itu tinggal masak. Sudah 1 jam, 2 jam blendernya belum dimatikan. Apa yang terjadi? Bisa aja konsleting, terjadi konsleting, bisa saja rusak, tiba-tiba mati sendiri, tidak bisa digunakan lagi. Karena blender tidak tahu, tidak diberi program tadi, tidak dikasih tahu. Blender kalau sudah 5 menit kamu mati ya, itu tidak ada yang kasih tahu, sehingga blender harus dioperasikan secara manual oleh manusia. Nah, yang kedua, apakah mesin cerdas bisa belajar? Bisa belajar tidak belajar? Bisa. Dengan cara apa? Dengan diberikan data. Ya, dimasukkan ke dalam pemrograman tadi. Kalau mesin non cerdas tidak bisa, dia tidak bisa belajar, ya, karena tidak ada tempat untuk dia menyimpan data programnya. Nah, di sini contoh lain ada smartwatch. Ada yang punya smartwatch? Tidak ada yang punya? Smartwatch ada yang punya? Smartwatch yang biasanya jam pintar itu loh. Dia yang bisa mendeteksi jumlah denyut nadi, detak jantungnya, deg-degan, dia pasti mendeteksi. Ayo, kalem dulu, jantungmu loh, detaknya makin cepat. Ayo istirahat dulu, kamu lo capek, jantungnya pompanya kenceng banget, gitu. Yang
dia akan mengingatkan. Nah, kalau yang mesin non cerdas itu pompa air. Sanyung, di rumah ada pompa air. Nggak ada. Yang biasa dipencet. Kalau airnya sudah penuh, bak mandinya sudah penuh, kira-kira dia mandi sendiri nggak? Enggak, dia milih. Karena tidak ada komunikasi. Iya betul, karena dia tidak punya pembahasan. Anak-anak, kita akan selanjutnya bermain kartu klasifikasi. Kalian sudah berkelompok ya? Ya, nanti akan sudah dibagikan ada kartu klasifikasi. Nanti masing-masing kelompok akan dapat satu paket kartu dan tempatnya. Nanti kamu baca dulu, amati, ya, amati. Di sini gambar-gambar dan fungsi dari gambar tersebut. Kemudian kamu masukkan ke sini. Kamu bagi dua. Sebelah sini untuk mesin cerdas, sebelah sini untuk mesin non cerdas. Ditempel. Ya. Jumlah kita tolong perwakilan kelompok maju. Silakan bisa langsung bekerja berdiskusi dengan teman sekelompok. Jika ada pertanyaan atau hal-hal yang belum jelas, bisa dibaca dulu kiranya gambar dan fungsinya itu maksudnya kemana. Sudah semuanya? Ada yang belum? Siapa yang sudah? Kelompok 1 sudah? Kelompok 2? Kelompok 3? 4? Sudah? 5? Sudah. Berarti semuanya sudah ya? Oke, siapa yang mau presentasi dulu? Presentasi. Yuk, kelompok 1 boleh maju. Kita simak ya teman-teman. Dari kelompok 1 mau presentasi. Kita simak. Kira-kira ada tidak jawabannya yang berbeda dengan kamu? Siap? Oke, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 akan mempresentasikan hasil diskusi dari kelompok kami. Mesin cerdas terdiri dari Oke, mengapa kamu memasukkan alat-alat tersebut di mesin cerdas? Ada yang bisa jawab di kelompok 1, kenapa alasannya? Karena semuanya menurut kamu otomatis, begitu? Oke, yang sebelah sini masukkan mesin cerdas, alasannya? Oh, karena harus dikendalikan oleh manusia. Baik, terima kasih kelompok 1. Silakan kembali ke tempat duduk. Tepuk tangan. Ayo fokus. Iya, ada yang jawabannya berbeda dengan kelompok 1. Ada. Oke, kelompok berapa yang berbeda? Kelompok 4? Kelompok 5. Oke, silakan dari kelompok 4 dulu atau kelompok 5 dulu? Presentasikan hasil dari kerja kelompok kami. Hasil cerdas nomor 1 cacat bot. Oke, silakan boleh kembali ke tempat duduknya. Tepuk tangan untuk kelompok 5. Kalian kan tadi masih ada diskusi, sudah presentasi. Berarti mau tanya dulu sebelum kita lanjut ke pembelajaran selanjutnya. Perbedaan utama mesin cerdas dan non cerdas itu terletak di mana sih?
dapat bekerja sendiri, akan tetapi di awalnya itu harus tetap dibantu manusia. Terus kalau mesin non cerdas harus dibantu manusia dari awal sampai akhir. Oke, terima kasih. Silakan duduk, tepuk tangan. Ada yang mau menambahkan? Ada yang mau menambahkan? Perbedaan utama mesin cerdas dan non cerdas. Selain tadi Mas Dafa menambahkan kalau mesin cerdas itu dibantu manusianya hanya di awal saja katanya, dari akhir. Kalau mesin cerdas itu selama prosesnya juga diawasi dengan oleh manusia juga. Tapi ada satu lagi anak-anak yang paling mendasar. Perbedaan dari mesin cerdas dan non cerdas adalah cara berpikirnya. Mesin cerdas memungkinkan cara berpikir hampir sama dengan manusia sesuai dengan program yang diinput ke dalam mesin tersebut. Kalau mesin non cerdas, dia tidak bisa berpikir seperti manusia. Perbedaan utamanya di situ ya, anak-anak ya. Nah, smartwatch apakah termasuk mesin cerdas? Ya. Kemudian menurut kamu, mengapa smartwatch termasuk mesin cerdas? Tadi apa? Dia mendeteksi detak jantung, apalagi mengingatkan kamu kalau lelah, suruh istirahat dan sebagainya. Nah, menurut kamu dari 20 mesin yang sudah kamu kenal tadi, kira-kira mesin mana yang paling membantu manusia? Mesin mana yang paling bisa membantu manusia? Smartphone. Alasannya apa smartphone? Kelompok kedua jangan smartphone. Alasannya apa kamu? Karena smartphone itu bisa membantu kita dalam segala hal. Misalnya mencari tutorial ada di YouTube. Kalau misalnya mau bosan terus tidak ada kerjaan, bisa bermain game. Kalau mau mencari rute itu ada di Google Maps. Ada di Kalau misalnya di Google itu bisa bertanya-tanya apa saja. lagi. Juga bisa melihat jam. Semuanya ya, hampir semua apa yang manusia butuhkan menurut kelompok gue itu ada di smartwatch. Butuh peta, bisa buka Google peta. Butuh prediksi cuaca, bisa buka aplikasi cuaca. Bosen ki, butuh hiburan, buka YouTube, dengerin musik, Spotify, nonton video, scroll TikTok katanya. Apa lagi? Main game. Ya, kalau susah ada PR, susah belum bisa mengerjakan, tanya ChatGPT, tanya Google, bisa tutorial baik YouTube, semuanya ada di HP. Kata kelompok 2. Kalau yang kelompok lain bagaimana? Mesin apa yang paling berguna dari 20 mesin yang kamu kenal hari ini? Yang paling berguna apa? Kelompok 1. Oke, smartphone katanya. Kelompok 3. Kelompok 4. Kelompok 3 smartphone. Kelompok 4 smartphone. Kelompok 5 smartphone. Kenapa kelompok 4 ini smartphone? Itulah yang milih sendiri. Gak apa-apa tuh. Kenapa kamu milih smartphone dulu? Menurut kamu? Meja menurut kamu apa? Oke, ada satu fitur yang mungkin tidak ada di smartphone, yaitu mendeteksi detak jantung. Boleh mana saja itu kalau merasa itu perlu, sangat membantu manusia, tidak apa-apa, boleh-boleh aja ya. Karena kebutuhan manusia juga berbeda. Baik, anak-anak, terutama untuk kita semua. Ya, semuanya berdiri ya. Semuanya berdiri. Pegang bahu teman-temannya.
Semua alat yang menggunakan mesin alat cerdas bisa hanya bisa berjalan kalau Kalian sudah bermain main mark step. Apa yang kamu rasakan setelah bermain? Seru. Lagi? Oke. Nah, sekarang Desi mau satu orang ya, atau tiap kelompok ada yang mau menyampaikan perasaan kamu hari ini. Kira-kira kamu sudah bisa membedakan mesin cerdas dan non cerdas atau belum? Ayo satu dulu, siapa dulu? Satu dulu boleh. Ya panggil ke sini. Hadapnya ke teman-teman. Mas, kira-kira teman-teman yang lain menyimak ya. perasaannya senang. Oke, pagi. Saya sudah bisa membedakan mesin yang cerdas dan mesin cerdas. Oke. Ada hal yang paling sulit kamu pelajari hari ini? Menjawab. Oh, menjawab soal. Ya, Ya, di permainan atau yang pas di klasifikasi? yang pasti Oh, permainan. yang permainan. Terus, apa yang mau kamu pelajari lebih lanjut? Mainan. Oh, main lagi? Oke, boleh. Tepuk tangan, teman-teman. Ayo, ada lagi yang mau menyampaikan perasaannya hari ini? Oh, ada apa? Boleh sama siapa? Saya merasa senang karena sekarang saya sudah bisa tahu mana yang cerdas mana yang tidak cerdas, dan saya sekarang sudah bisa membedakan mana ya, dan saya sekarang sudah bisa membedakan mesin-mesinnya dari ciri-cirinya dan dari penampilannya. Terus saya juga sekarang sudah sangat senang karena sudah bisa bermain. Sudah. Oke, terima kasih tepuk tangan teman-teman. Iya, nah hari ini kalian sudah belajar tentang mesin cerdas dan non cerdas. Mesin cerdas itu bisa memungkinkan berpikirnya seperti manusia. Sedangkan mesin non cerdas masih harus dioperasikan secara manual oleh manusia. Oke. Nah, sekarang pertanyaan terakhir dari Bu Desi untuk anak-anak. Silakan masuk. Bagaimana peran manusia dalam mengendalikan mesin cerdas? Ada yang bisa menjawab? Setelah kamu belajar hari ini, bagaimana peran manusia dalam mengendalikan mesin cerdas? Ada yang ingin menjawab? Peran manusia? Peran manusia adalah penghidupnya mesin cerdas. Iya. Karena tanpa manusia mesin cerdas pun tak akan bisa hidup kalau tidak dihidupkan. Oke, mantap ya. Pintar, bagus jawabannya. Jadi secerdas apapun mesin, manusia akan tetap menjadi kontrol utamanya. Tanpa manusia, mesin tidak dapat berjalan. Jadi kita jangan kalah dengan mesin ya anak-anak ya. Walaupun kita sudah difasilitasi mesin-mesin yang canggih, tapi kita tidak boleh kalah dengan mesin. Karena manusia adalah hakikatnya manusia makhluk paling sempurna. Nah, bedanya dengan mesin cerdas, manusia punya apa anak-anak? Punya akal, punya hati nurani. Itu yang membedakan manusia dengan mesin. Oke, terima kasih anak-anak atas partisipasinya hari ini. Semangat terus belajarnya ya. Hari ini kita sudah nyicil materi tentang mesin cerdas dan non cerdas. Sehingga
wa tawassau bis sabri. Sadaqallahul adzim. Ya Allah, berilah kami petunjuk yang benar dalam menuntut ilmu yang berguna dan beramal baik. Ya Allah, berilah kami taufik dan hidayah